President Ruto ekũlya Akenya maiketĩkĩle ũsakũani kũlikĩlĩĩlwa ũmwe, kuna kana kũlikĩlĩĩla ũmwe wa nthĩ, aiweta kana ve thayũ ũngĩ na kana ti lasima nthĩ, kana nĩ lasima nthĩ ĩendeee o na ĩtina wa ũnyuvani. Ruto easya kana ũsakũani wathela, Akenya nĩmaĩle kũmanya kana nthĩ nĩ ya kĩla ũmwe, aikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Ruto nĩwakũlya atongoi kũthũkũma ene nthĩ ala mamasakũie. Aitavya atongoi evo mũmbunge ũmwe wa Ol Kalou Sammy Ngotho kana makasilĩlwa na maendeeo ala mekwĩka. Faith Mwaniki na maũvoo asu. Hii siasa, sisi ndio mafundi wa hii kitu. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma kauntinĩ ya Bungoma, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kimilili, Didmus Barasa, State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto nĩwamenda Akenya maiketĩkĩle ũteti ũete mũaanĩko na motongoi ala masakũa evo mũyumbe mũsakũe wa Ol Kalou Sammy Kamau Ngotho kũmũthũkũma mwene nthĩ nũndũ ũthũkũmi woo nĩw'o ũkamatũnga kĩvĩlanĩ. Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wa pande hii, hawa ni wa pande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ama namna gani? Na ndio mimi nauliza viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika. Tusiweke siasa, fitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika, na taifa letu linasonga mbele. President Ruto nĩwaweta kana Kenya ĩtonya kũkwata mawalyũku kwĩsĩla mĩlati ya maendeeo. Aimenda Akenya kũkwata mbau atongoi ala mena woni na mĩvango ya kũtwaa Kenya na mbee. Kila kiongozi lazima awe na maono, lazima awe na mpango, atengeneze sera, ndio aweze kutimiza yale ambayo yanaweza kubadilisha maisha ya wale waliompigia kura. Si ni kweli? Hakuna kiongozi tu anachaguliwa ati kuzurura kwa mtaa. Kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Ĩngĩ, President Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩkũthũkũma kĩla ngalĩko ya Kenya, vala ĩngĩ wakathĩĩa mawalyũku ala ũminĩte kwĩka mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Kujenga inahitaji akili. Kubomoa, hata mtu mjinga anaweza kufanya. Nyie mnanielewa? Nasikia watu wengine wanaongea, viongozi wengine wanasema, "Oh, kila mtu anaweza kujenga. Kila mtu anaweza kujenga stadium. Sijui kila mtu anaweza kufanya affordable housing." Mimi nataka niwaambie, kama ingekuwa kila mtu, ingekuwa imejengwa mbeleni. Na ndio sababu hiyo tulikubaliana na nyinyi. Tukasema turekebishe kilimo, turekebishe elimu, turekebishe matibabu, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma, na tufanye mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Barabara tutengeneze. Na mimi nilisimama mbele yenu na mbele ya Wakenya wote, na nikasema mambo ya elimu tutanyorosha. Leo tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumerekebisha ile CBC, na sasa tumerekebisha hata funding model ya university. Ndiripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Faith wa Mwaniki.